Добрый день, дорогие друзья! Сегодня в России отмечается праздник День семьи, любви и верности. Семья — это самое главное в жизни для каждого из нас. Именно в семье мы учимся любви, ответственности, заботе и уважению. L'âme en peine, il vit mais par la peine. Il attend devant cette photo d'antan. Il n'est pas fou, il y croit, c'est tout. Il la voit partout, il attend debout, une rose à la main. À part elle, il n'attend rien. Rien autour n'a de sens et l'air est lourd. Le regard absent, il est seul et lui parle souvent. Il n'est pas fou, il l'aime, c'est tout. Il la voit partout, il l'attend debout, debout, une rose à la main. Non, non, plus rien ne le retient. Dans sa love story, dans sa love story, dans sa love story, sa love story. Prends ma main, promets-moi que tout ira bien. Serre-moi fort, près de toi je rêve encore. Oui, oui, je veux rester, mais je ne sais plus aimer, j'ai été trop bête. Je t'en prie, arrête, arrête, comme je regrette. Non, je ne voulais pas tout ça. Je serai riche et je t'offrirai tout mon or. Et si tu t'en fiches, je t'attendrai sur le port. Et si tu m'ignores, je t'offrirai mon dernier souffle de vie. Dans ma love story, dans ma love story, dans ma love story, my love story. Une bougie peut illuminer la nuit. Un sourire peut bâtir tout un empire. Гурбан субарга адистай, гансахан арюухан нютаг. Уран уужам үбэжье нютагнай, үлгы һайхан тоонтомнай. Үбэжье минии нютаг, үндэһэн баганаһаа, үлгын һайндэр Нүхэрэй хажуудаа һуудаг юм. Наратайхан ород буряадууд. Хоёр нацин сэдьхэл дэлгэцэн юм. Нэгэ дали жэгүүртэй зонууд. Үбэжье минии нютаг, үндэһэн бага наһанһаа. честная гусеница. Гусеница считала себя очень красивой и не пропускала ни одной капли росы, чтобы в неё не посмотреться. «До чего же я хороша!» — радовалась гусеница, разглядывая плоскую рожицу и выгибая мохнатую спинку, чтобы увидеть на ней две золотые полоски. Жаль, что никто этого не замечает. Но однажды ей повезло. По лугу ходила девочка и собирала цветы. Гусеница забралась на самый красивый цветок и стала ждать, а девочка увидела её и сказала: «Какая гадость, даже смотреть на тебя противно». «Ах так!» — рассердилась гусеница. «Тогда я даю честное гусеничное слово, что никто никогда, нигде, ни за что, ни почём, ни в коем случае, ни при каких обстоятельствах больше меня не увидит». Дал слово, нужно его держать, даже если ты гусеница. И гусеница поползла на дерево, со ствола на сук, с сука на веточку, с веточки на сучок, с сучка на листок, вынула из брюшка шёлковую ниточку и стала обматываться. Трудилась она долго и, наконец, сделала кокон. «Уф, как я устала!» — вздохнула гусеница. «Совершенно замоталась». В коконе было тепло и темно. Делать больше нечего, и гусеница уснула. Проснулась она от того, что у неё ужасно чесалась спина. Гусеница начала тереться об стенки кокона, тёрлась, тёрлась, протёрла их насквозь и вывалилась. Но падала она как-то странно, не вниз, а вверх. И тогда гусеница увидела на том же самом лугу ту же самую девочку. «Какой ужас!» — подумала гусеница. «Пускай я некрасива, это не моя вина. Но теперь все узнают, что я ещё и обманщица. Дала честное гусеничное слово, что никто, нигде, ни за что, ни почём, ни в коем случае, ни при каких обстоятельствах больше меня не увидит. И не сдержала его. Позор!» И гусеница упала в траву. А девочка увидела её и сказала: «Какая красивая!» «Ах, вот и верь людям, — ворчала гусеница. — Сегодня они говорят одно, а завтра совсем другое». На всякий случай поглядела в каплю росы. Что такое? Перед ней незнакомое лицо с длинными-предлинными усами. Гусеница попробовала выгнуть спинку и увидела, что на спинке у неё два больших разноцветных крыла. «Ах, вот что!» — догадалась гусеница. «Я стала бабочкой, это бывает». И гусеница весело закружилась над лугом, ведь честного бабочкиного слова, что её никто не увидит, она не давала. Агуу мүнхэ наран доро амиды хүлдэ гээгдэһэн. уулзаха бүридөө майхан хурса харасаараа, уни бутарса халта намайе шэрбэсэгээн, налгай мэндын миһэрэл гэнтэ бэлэглэн, нахилзуур бэетэй энэ эхэнэр юундэшьеб? Нарата ногоон далайн эрье һануулжа, аялдар зугаа, аляа инаг зангаараа аялга мэтээр гүн сэдьхэлыем буляана. Жэмэстэл хангал дүүн сагаан сээжэтэй, жэгтэй һайхан дангина дүрсыень харахадаа, тархим эрьежэ, ирагуу салгиин мэдэрэлһээ тангаршаан хүлгэһэн зүрхэм жэрьен дуулажа, эршээр дүүрэн хүн түрэһэн бэемни энэрхы дурлалай суранзан хүсэндэ абтажа, элдин түбиие шэнэ нюдөөр анхарна. Шамгүй нагни дэлхэй дээрэ шадал хүсэлни уушан байһан. Шамгүй нагни замби дээрэ шэгшэрэй үнгүгүй дэлхэй. Ши наһанайм талаанши, ши сэдьхэлэйм арюухан булагши. Шамайгаа огторгойн одотой жэшээн, шамтаяа хабсаяа эна. Үндэр зоболонтой ушар баһалшни хэзээдэшье туһалха бэлэн байхаб. наһанайм талаанши. Ши сэдьхэлэйм арюухан булагши. Шамайгаа огторгой модотой жэшээ, шамтаяа хабсахаяа айна. Шамтаяа хабсахаяа айна. В этот праздничный день мы желаем, чтобы в ваших семьях царили только мир, гармония и взаимопонимание. Любите, цените и оберегайте своих близких, ведь они самое дорогое, что есть в нашей жизни. С праздником вас! Добра вам и мира!